ನಮಸ್ಕಾರ ಎಲ್ರಿಗೂ. ಈ ವಿಡಿಯೋದಲ್ಲಿ ಹೊಸ ಕತೆ ಓದೋಣ, ಅದು ಜಾಣ ಗಿಳಿ. ಇನ್ ದಿಸ್ ವಿಡಿಯೋ ಲೆಟ್ಸ್ ರೀಡ್ ನ್ಯೂ moral story, that is ಜಾಣ ಗಿಳಿ. Intelligent or smart parrot. ಜಾಣ is intelligent or smart, ಗಿಳಿ is parrot. ಒಮ್ಮೆ ಒಂದು ದೊಡ್ಡ ಆಲದ ಮರದಲ್ಲಿ ಗಿಳಿಗಳ ಹಿಂಡು ವಾಸಿಸುತ್ತಿತ್ತು. Once there lived a group of parrots on a huge banyan tree. ಒಮ್ಮೆ, once. ಒಂದು is one, ದೊಡ್ಡ is huge. ಆಲದ ಮರ is banyan tree. ಹಿಂಡು is group, ವಾಸಿಸು is to live. ಒಂದು ದಿನ ಪಕ್ಷಿ ಹಿಡಿಯುವವನು ಮರದ ಮೇಲೆ ಹೆಚ್ಚಿನ ಸಂಖ್ಯೆಯ ಗಿಳಿಗಳನ್ನು ನೋಡಿ, ಅದ್ಭುತ, ಇದು ದೊಡ್ಡ ಗಿಳಿಗಳ ಗುಂಪು, ನಾನು ಸಾಧ್ಯವಾದಷ್ಟು ಪಕ್ಷಿಗಳನ್ನು ಹಿಡಿಯಬೇಕು ಎಂದು ಭಾವಿಸಿದನು. Once one hunter saw these parrots in huge number or many in number, and he thought, awesome, this is a huge group of parrots. I have to catch them as much as possible. I have to catch these birds as much as possible. ಪಕ್ಷಿ ಹಿಡಿಯುವವ is the one who catches the birds, that is hunter. ಮರದ ಮೇಲೆ on the tree, ಹೆಚ್ಚಿನ ಸಂಖ್ಯೆ, ಹೆಚ್ಚು is more, ಸಂಖ್ಯೆ is number, many in number. ನೋಡು is to see, ಅದ್ಭುತ awesome. ದೊಡ್ಡ is big or huge, ಗುಂಪು is group. ಸಾಧ್ಯವಾದಷ್ಟು as much as possible. ಪಕ್ಷಿ is bird, ಹಿಡಿ is to catch, ಭಾವಿಸು is to think. ಮರುದಿನ ಅವನು ನೆಲದ ಮೇಲೆ ಬಲೆ ಹಾಕಿ ಅದರ ಮೇಲೆ ಕೆಲವು ರಸಭರಿತವಾದ ಚೆರಿ ಹಣ್ಣುಗಳನ್ನು ಹರಡಿದನು. Next day he kept the net on the floor or ground and he spread the juicy cherry fruits on them. ಮರುದಿನ is next day, ನೆಲ is ground, ಮೇಲೆ is over or on, ಬಲೆ is net, ಹಾಕು is to put or keep. ಅದರ ಮೇಲೆ ಕೆಲವು ರಸಭರಿತ, ಕೆಲವು ಇಸ್ ಫ್ಯೂ, ರಸಭರಿತ ಇಸ್ ಜ್ಯೂಸಿ, ಚೆರಿ ಹಣ್ಣು, ಹಣ್ಣು ಇಸ್ ಫ್ರೂಟ್, ಹರಡು ಇಸ್ ಟು ಸ್ಪ್ರೆಡ್. ನಂತರ ಅವನು ಮನೆಗೆ ಹಿಂದಿರುಗಿದನು. ದೆನ್ ಲೇಟರ್ ಹಿ ರಿಟರ್ನ್ ಹೋಮ್. ನಂತರ ಇಸ್ ಲೇಟರ್, ಹಿಂದಿರುಗು ಇಸ್ ಟು ರಿಟರ್ನ್. ಕೆಲವು ಗಿಳಿಗಳು ನೆಲದ ಮೇಲೆ ಹಣ್ಣುಗಳನ್ನು ನೋಡಿದವು ಮತ್ತು ಹಣ್ಣುಗಳನ್ನು ತಿನ್ನಲು ಪ್ರಾರಂಭಿಸಿದವು. Few of the parrots saw these fruits on the ground and they started eating them. ಕೆಲವು, few, ತಿನ್ನು is to eat, ಪ್ರಾರಂಭಿಸು is to start. ಆದರೆ ಕೆಲವು ಬುದ್ಧಿವಂತ ಗಿಳಿಗಳು, ಅವಸರಿಸಬೇಡಿ, ಇಲ್ಲಿ ಯಾವುದೇ ಚೆರಿ ಹಣ್ಣುಗಳ ಮರಗಳಿಲ್ಲ ಮತ್ತು ಈ ಹಣ್ಣುಗಳು ತಾಜಾವಾಗಿವೆ, ಪಕ್ಷಿಗಳನ್ನು ಹಿಡಿಯಲು ಯಾರಾದರೂ ಬಲೆ ಹಾಕಿರಬಹುದು ಎಂದು ಹೇಳಿದವು. ಬಟ್ ಫ್ಯೂ ಆಫ್ ದೋಸ್ ಇಂಟೆಲಿಜೆಂಟ್ ಪ್ಯಾರೆಟ್ಸ್ ಸೆಡ್, ಡೋಂಟ್ ಹರಿ, ಹಿಯರ್ ದೆರ್ ಆರ್ ನೋ ಚೆರಿ ಟ್ರೀಸ್ ಅರೌಂಡ್ and these fruits are very fresh. Somebody would have kept the net to catch the birds. That's what they said to the rest of them. ಬುದ್ಧಿವಂತ is intelligent. ಅವಸರಿಸಬೇಡಿ, ಅವಸರ is to hurry. Don't hurry, ಅವಸರಿಸಬೇಡಿ. ಇಲ್ಲಿ, ಹಿಯರ್, ಯಾವುದೇ, ನೋ, ಚೆರಿ ಹಣ್ಣುಗಳ ಮರಗಳಿಲ್ಲ, ನೋ ಚೆರಿ ಟ್ರೀಸ್ ಅರೌಂಡ್. ತಾಜಾ is fresh. ಯಾರಾದರೂ, ಸಂಬಡಿ, ಹಾಕು is to keep, ಹೇಳಿದವು is to ಹೇಳು is to tell. ಅದಾಗಲೇ ಕೆಲವು ಗಿಳಿಗಳು ಬಲೆಗೆ ಸಿಕ್ಕಿ ಹಾಕಿಕೊಂಡಾಗಿತ್ತು. By then few birds were already got trapped in the net. ಸಿಕ್ಕಿ ಹಾಕು is to get
trapped, ಅದಾಗಲೇ, by then, already. ಗಿಳಿಗಳು ಅದರಿಂದ ಹೊರಬರಲು ತಮ್ಮ ರೆಕ್ಕೆಗಳನ್ನು ಹತಾಶವಾಗಿ ಬಡಿದವು. Those parrots were flapping their wings helplessly to get out of the net. ಹೊರಬರು is to come out. ರೆಕ್ಕೆ, wings, ಹತಾಶವಾಗಿ helplessly, ಬಡಿ is to flap or hit. ಆದರೆ ಏನೂ ಸಹಾಯವಾಗಲಿಲ್ಲ. ಬಟ್ it was of no help. ಸಹಾಯ is help. ಸಹಾಯವಾಗಲಿಲ್ಲ is it was of no help. ನಾವು ಸಿಕ್ಕಿ ಬಿದ್ದಿದ್ದೇವೆ, ದಯವಿಟ್ಟು ನಮಗೆ ಸಹಾಯ ಮಾಡಿ ಎಂದು ಗೋಳಿಟ್ಟವು. We have been trapped, please help us. They pleaded. ಗೋಳಿಡು is to plead. ದಯವಿಟ್ಟು, please. ಸಹಾಯ is help. ಮರದ ಮೇಲಿರುವ ಬುದ್ಧಿವಂತ ಗಿಳಿಗಳು ಸಿಕ್ಕಿಬಿದ್ದ ಗಿಳಿಗಳಿಗೆ ಸಲಹೆ ನೀಡಿ, ನೀವು ಸತ್ತಂತೆ ವರ್ತಿಸಿ, ಪಕ್ಷಿ ಹಿಡಿಯುವವ ಕೊನೆಯದನ್ನು ಬಿಡಿಸುವವರೆಗೆ ಕಾಯಿರಿ ಮತ್ತು ಬೇಗನೆ ಎಲ್ಲರೂ ಒಟ್ಟಿಗೆ ಹಾರಿ ಹೋಗಿರಿ ಎಂದು ಹೇಳಿದವು. Those intelligent parrots said to these parrots who got trapped in a net that you all behave as if you are dead. When the hunter releases the last bird, wait till the hunter releases the last bird, and when he releases the last bird, then all of you fly together. They suggested. Sikkibidda is the one who got trapped. Salahe is suggestion. Sattante, as if you are dead. Vartisi is to behave. Pakshi hidiಯುವವ, the one who catches birds, that is hunter. ಕೊನೆಯದನ್ನು, ಕೊನೆ is the last one. ಬಿಡಿಸು is to release. ಕಾಯಿರಿ is to wait. ಕಾಯಿ is to wait. ಬೇಗನೆ, quickly, ಎಲ್ಲರೂ, all of you or everybody, ಒಟ್ಟಿಗೆ, together, ಹಾರಿ ಹೋಗಿ is to fly. ಹಕ್ಕಿ ಹಿಡಿಯುವವ ಹಿಂತಿರುಗಿದಾಗ ಗಿಳಿಗಳು ನಿರ್ಜೀವವಾಗಿ ಬಿದ್ದಿರುವುದನ್ನು ಕಂಡು ನಿರಾಶೆಗೊಂಡು ಅವುಗಳನ್ನು ಬಿಡಿಸಿ ನೆಲದ ಮೇಲೆ ಹಾಕಿದನು. ಸೊ when the hunter returned, he found these parrots, found the dead parrots. Nirjiva is dead, without life. Parrots without life. And he was disappointed. Nirasha is disappointment. Then he released them and kept them on the floor. Idalu ಪ್ರಾರಂಭಿಸಿದನು is he started keeping them on the ground or floor. ಅವನು ಕೊನೆಯ ಗಿಳಿಯನ್ನು ನೆಲದ ಮೇಲೆ ಇಟ್ಟ ಒಡನೆ ಎಲ್ಲಾ ಗಿಳಿಗಳು ಹಾರಿ ಹೋದವು. And when he kept the last parrot on the ground, then all the parrots quickly started flying. They flew away. ಕೊನೆಯ, last. ಇಟ್ಟ ಒಡನೆ, immediately, once he kept. ಹಾರಿ ಹೋಗು is to fly. ಎಲ್ಲ ಗಿಳಿಗಳು ಹಾರಿ ಹೋಗುತ್ತಿದ್ದನ್ನು ಹಕ್ಕಿ ಹಿಡಿಯುವವನು ಆಶ್ಚರ್ಯದಿಂದ ನೋಡುತ್ತಾ ನಿಂತ. Then he started looking at these parrots flying away together, and he was surprised. He was standing with surprise. He was looking at them. ಆಶ್ಚರ್ಯ is surprise. ನೋಡುತ್ತಾ ನಿಂತ, started looking. ನಂತರ ಗಿಳಿಗಳು ಮತ್ತೊಮ್ಮೆ ಪಕ್ಷಿ ಹಿಡಿಯುವವನ ಬಲೆಗೆ ಬೀಳಲಿಲ್ಲ. Later, the parrots never got trapped in the net kept by the hunter. ಮತ್ತೊಮ್ಮೆ, again. ನಂತರ is later.
Bale is net. Beelalilla is beelu is to fall. Or here they didn't fall in, they didn't get trapped in the net kept by the hunter. This is all about the story. I hope next video will come up with another interesting story. Also, please don't forget to like, share as well as to subscribe to the channel. Thank you.